Rijssie en Boukje. Hey, dat is leuk. Rijssie. Belle, Rijntje, Boukje, Rijssie, Coralle, Sally, Blomke en Yveske. Uh-oh. That's better. Hey, Rijntje. Hallo? Don't. Hey. How cute. Belle, Blomke en Boukje. Scratching each other. Sally, Rijssie, Yveske, Coralle, Rijntje, Piet, Glendy, Spidey en Daisy. Yveske. Hey, Yveske. Hallo? Rijssie. Hé, jongen. Hoi. Hé, jongen. Hoi. Hey, goed zo.
Even. Rijntje en Boukje. Hey. Rijntje. Oeh, Sally. Sally is chasing away Reisje. Hey, Dost. Yveske. Hey, Bella. Hallo. Yveske. Rijntje en Boukje. Oh, and look at that. Hey, Boukje. Hoi. Hallo. Boukje. This reminds me of the day she was born, because that also was here. So, hey. Hey, Reisje. Goed zo. Hey, Blomke. Hallo. Hey, Bella. Korallen. Ja. En Sally. Hey. Hallo. Hey, Blomke. Hallo.
Oh. Belle, Blomke en Boukje. En Coralle, Sally en Rijntje. Oh, so sweet. Hé jongens. Boukje. Rijntje. Belle. En Blomke. Belle. Coralle. I let them sleep. It's about 10 o'clock in the evening. And Rijntje, Boukje, Sally and Blomke, they see the tracker over there. Tractor or something. Trekker. So that's very scary. Reisi, Yveske, and Bella and Coralla over there. Uh-oh. Stappen. Ja, geht gut. Tije, Silke en Puk. Vera en Mathilde. En Skittel. En Bibi. Ai. Vind je het leuk, Ryan? Een echte kikker. Ja. Hij moet net fit springen.
Oh, haast. Correct voor het springen. Ik ga hem in de vet. We hebben net in het aquarium. Nee, dan springt hij er toch uit, dan is hij in huis.